Den aña 2017, i den e mesun lei aki ta pone ku mester bin un instansia ku ta kontrolá e lei aki. Den aña 2017, diferente instansia, pero entre otro Sociaal Economische Raad a hasi un estudio, nan a hasi un evaluashon. Pasobra semper ora bo bin ku un lei, bo ta hasi un evaluashon di un lei. Anto den e evaluashon nan ta bisa gobièrnu, den e kaso aki nan gabinete Evelyn Wever-Croes uno, nan ta bisa gobièrnu e tempu ei, gobièrnu, hon pa bo tene kuenta, no tin un instansia ku ta kontrolá ku e lei aki ta wòrdu bon ehekutá. Awor dikon kontrol ta asina importante? Paso bo mester sigur tambe ku na e momento ku un empleado ta haña su payslip, pa lei e mester por wak ku e suma aki ku ta wòrdu kitá realmente tambe ta bai na e kompania di seguro. Esaki e lei ta deskribí. Dunadó di trabou ta duna un persentahe i e trahadó tambe ta duna un persentahe. Esaki ta lei. Awor, kontrol di e lei aki, lamentablemente di 2017 te ku no ta tumando lugá dor di un instansia. Kontrol di nos leinan laboral ta un di e problemanan mas grandi ku, den mi opinion, nos tin ora nos ta papiando di parti legislashon. Bo por tin lei, pero si bo no tin kontrol di bo leinan, e ta bira un problema. Si nos wak e último añanan aki, pa mi, den mi opinion, si e koki, e asuntu aki tabata un prioridat pa e gabinete anterior, anterior ei nan lo perkurá pa bin ku instansia ku ta kontrolá e lei aki. Nan no a hasié. Nan no a perkurá pa e klase trahadó. Es mas, bo, bo, dor di bo negligensia bo a perhudiká trahadónan na momento ku bo no tin un kontrol debidamente di e lei aki. Anto p'esei tambe mi ta urgi e gobièrnu i e siman aki nos tin tratamentu di supletoire begroting, lo mi bai presentá den un moshon tambe pa e gobièrnu aki si kumpli ku e kontrol aki pa apuntá un instansia ku lo bai perkurá pa kontrolá e lei aki.